Hello, selamat pagi, selamat tengah hari, eh selamat ngalih hari. Okey, ditu aku baru datai ba Teluk Intan, uhh Teluk Intan. Uhh nembu ku pejalai sekali laban Setiawan enggau Teluk Intan enda jauh. Nyadi sigi utai sigi ka lawat aku ba Teluk Intan tu iya nya Menara. Ba Teluk Intan Pirak. Ba Teluk Intan Pirak aku enda tama kin laban mayuh orang dia lagi nyup tulis ke nama semua. Nyadi aku ngambi gambar ari baruh tu aja. Ngambi gambar ari baruh. Bisi meh orang niki ke atas kia tapi aku enda aku enda niki ke atas kia. Mina aku Ngambi gambar ari baruh tu aja. Okey, Menara Chundung ba belakang tu nya Menara Chundung. Menara Chundung. Oh, enda peda. Okey, tu Menara Chundung ya. Kitai bejalai ngeliling iya lalu nama utai tulis orang bada. Aku nan ika kata ka luput ka pulai ke KL age. Ke nama utai tulis iya. Okey, nyadi kita udah macha nama sejarah nama sejarah tengah uh, Menara Chundong tu asal iya iya nya tangki ai. Tangki ai asal iya. So kita meda struktur binaan iya. So niki bisi bayar nak niki. Aku nak niki ko ngai. So guys, kita bejalai keliling iya. Kita bejalai keliling iya. Aku ngai niki kin aku nak uh, Nadai mood ka niki. Okey, kita meda ari jauh. Kita meda ari jauh. Meda ada orang mayuh ditu. Kita meda ari jauh, kita meda ari jauh. So, Menara Chundong. Menara Chundong Teluk Intan. Teluk, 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 teluk ke teluk. Okey. Jadi sekali tu aja meh pejalai pejalai kitai iya nya ba Pirak ba Setiawan enggau ba Teluk Intan. Okey guys, sebedau kita pulai. Sebedau kita pulai, kita makai dulu.